Hotá to lamba ói zar giya. Te tolla buli ar ekbar hom foribo de diya. Te asolor mazé añí añár torofottí añár enferadi tojoziya hísabe fura Rohingya koumore, Rohingya baf bái maa boin ókkolore, duniyar hañsa hañsa zedún asé kuna kuna, bekkúnore yián buzáitam saidde ki buli hoilé, yián ekkán boro khuckismoti. Kabba kula samaga Umamul Muttahida, United Nation General Assembly ye karardad fas guriyóre bar bar Rohingya koumor crisis or de topic ore munti aniyóre alami satar mazé tuli dite diyan Rohingya koumor ekkán boro khuckismoti. To ab hotá óilde ki buli hoilé, incállah, kucíc to alami satar mazé beca beci soler, sámmeyo solat tákibo. Ar ziba 2015 Septemberor 30 tarikor mazé mongolbare ziba óibo conference. Ene to macállah beca beci manúic ókkol aibo, Rohingya tonzim ókkolor membar ókkol aibo, hotá hoibo, endilla NGO ókkolottú hotá hoibo, international individual afrad ókkole hotá hoibo, Doctor Khalil Rahmane hotá hoibo. Tar bade endilla otote dorhar óile Doctor Yunuse hotá hoibo, ziba chief advisor asé Bangladesh sorkaror, UN ottú bout zone hoibo. Te hotá to incállah beca beci hoibo, plan program o loibo, faisala yo tara goribo. Yián ekkán cúndor hotá, yiánore añí welcome o gorir, añár torofottí, WR torofottí. Kintu asolor mazé añár dile dhake de, añár mone hoó de, onoráre hoibolla. Endilla cúndor cúndor conference ókkol, meeting ókkol, hotábattar ókkol, lecture ókkol, mane boktita ókkol diyóre ainda Rohingya koumor tokdir honó no bodolibo. Añárar tokdir, añárar mustakbel bodolibo de Rohingyare loiyóre, bairor mehénnot loiyóre no. Rohingya bazate kúde nizor hálotore bodolibolla kucíc goríle, ar ítara bodoli fare de torika kar estemal goríle, ar gura duniyar Rohingyar aksoriyote cómuliyot goríle, añárar mustakbel, añárar tokdir, añára bodoli faijjum. Yián Allaye Kuranot endilla hoiyé diye. Allaye hoó de, zetukkún tuáñrar tokdir koum hísabe tuáñra faisala gorí no bodolibolla, faisala no goríba, etukkún Allaye gorí no de. Hotá buijjó ni? Te tolla edukkún házar házar lak lak dollar hóssa gorí añárar báiyain ókkol New York or mazé ere zoma óibo September or mazé. 20-50 zon óibo de endilla dahá zar. Inti conference ói baade zar zar botte te ze naiccé en zaibo goi. Ziín fúinne, ziín hoiyé, kissú foto maribo, video maribo, yadgar, zikriyat, iín ókkol banaibo. Forer din de asté YouTube or mazé aibo, Facebook or mazé aibo, TikTok or mazé aibo. Tar baade aidde bosórolla yáto sámmolla uggúa plan tará loibo. Eddur mazé asté íba endilla óibo. Toi asolor mazé Rohingya koumor ze ekkán niki faisala ói fare de, kamiyab ói fare de formula aijjó Rohingyaye foóñsi no fare, loi no fare, dóri no fare. Te ehón to macállah Bangladecor mazé, refugee camp or mazé bout kissú soler. Nai muttor hanamo hísabe honodin no goré de, election gorí zasse, fañs cót manúic basilo. Endilla de asté alomi satar mazé de asté Arakan Rohingya National Council hoiyóre uggúa banailo. Endilla ehón Arakan Rohingya National Congress hoiyóre uggúa soler. Ar endilla baáre roi giyé de beca beci manúic ókkol asé. Te hísabe ehóno ektarfa babe, ekjeheti babe, ek awaz, ek hotá, ek demand loiyóre Rohingya koum alomi satar mazé ettefak ettehador aijjó kaim gorí no fare. Añára na ettefak óiyore boi táki, ettefak ódde añára de asté nizore nize kucíc gorír, Kintu zar zar moncá mozin tar ettefak ódde. Ziín miliyóre ettefak ó foittó, ítara ettefak ói no farer. Koumore ek jeheti taniyóre, koumor ziín naki zorurotoré fura goríbolla zendilla gorón accíl de plan íba aijjó fura ói no fare. Ehón íba roi giyé goi. Íba óibo de honottót? Rohingya National Unity and Reconciliation Conference ettót óibo. Rohingya koumor Muttaheda Mahaz ar de asé ezzon ar ezzonoré maf gorí dibar conference. Hár partiye, cúço ók, boro ók, hár netaye, hár activiste, hár tobkar maincé koumor ekkán boro moksódolla, Allah de Allah Rosulor torika mozin koumoré nejat dibolla nize cúço óiyoré 10 báiyor hotá mozin aksoriyot hísabe fáisala goríyoré zodi añára Muttaheda Mahaz kaim gorí fari, tóile étor mazé añára ekkán rasta faiyum. Aijja 70 bosór lóti ki añára kucíc no gorír né? Añára to ehóno na ettefak. Hotá buijjó né? Toi kucíc gorón añárar zimma. Añárar bútotti, añárattú change on foribó, añárar mindset change goron foribó, añárattú bodolon foribó, añárattú toiyar on foribó, añárattú ek on foribó, añárattú unity. Unity hoó de íba hono añárar kúab ói no fare. Unity añárar de asé cópno no. Unity añárar ekkán option hísabe goron foré de ham no. Unity óilde ki, ettefak ettehad Rohingya koumor, yián Rohingya koumor wujud ar de bakar taháffuzor zimmadar. Rohingya koum, mulk millotor salamoti ar de taháffuzor ekmatro zamen óilde ki, Rohingya koumi ettefak ettehad aksoriyotor ar Rohingya koumoré nomayendegi gorí fare de uggwá koumi Muttaheda Mahaz, zibá ala sorbarahi kiyadal kubra hísabe uggwá Politburo strong leadership on. Yián zetukkún no, iín ehón ehón Rohingya National Congress, Rohingya National Council, tar baade endilla boutilla party, boutilla conference iín ó attái faribó de. Duniyar moidde faigam zaibo de forok forok. Duniyaye ehóno sirasitta obostát iín no loibó añárattú. Duniyaye añáráre ettefak gorí dito sar. Duniyar maincé ettefak gorí dito sar, kintu añára ehón ettefak ói no fari. Mesal ki tor uore, añárar bái zibá asé U Shwe Maung. Endilla añárar bái zibá asé Thanki. Endilla Nesel Ming, endilla Nur Islam bái, endilla zara zara asé, Doctor Yunus asé, Doctor Taher asé, Rezauddin asé, añí así, aró endilla bout bái ókkol asé, ziíne koumor hédmot gorónor mazé enjam di fare. Yátar no. Elakai hísabe Busidongor óile Busidongor hodún, Mondu óile Mondu hodún, endilla. Aikkafor óile Aikkafor hodún. Rasidong táilar gointi, Fattorkilla táilar gointi, utti seder beder endilla. Yar iyó to endilla gorí banaille na. Koumor nomayendegi goríbolla. Fél ói giyé goi, gorí no fare. Te ehóno endilla Kabakula Tamaggaye cesta gorer, OIC ye cesta gorer, Musolman dec ókkole cesta gorer, kintu añára to ek ói no farir. Te zetukkún yián no, ere kessú añára de asé aca borosa beci gorí no faijjum. Ibá siyasi safayati insani hamdordir lainor hotá hoidde. Asól to añárattú self defense ibá asé, wahada, kabiya hísabe, koum hísabe, ground or mazé joddojohod gorá foribó, freedom fight gorá foribó, lorai gorá foribó, jihad fi sabilillah gorá foribó. Baáre ek awaz loiyóre de asé safarati ham, siyasi hamore mukammal gorá foribó. Dunuwa muntabek goríyore, zetó tará ek awaz loi duniyait táito zetó cesta goijjum, añárar ekkán rasta nili aibó de yián añí biccác gorí. Ei foijjonto de asé añára nakam tákiyum. Kucíc gorát táki faijjum zar zar bútore tete, ham óito no. Allah ye bekkúnore miliyóre ham goríbolla toufik douk. Aste aste boniyóre aiyér, Bangladec refugee camp or mazé yó boniyóre aiyér, baáre yó boniyóre aiyér, kintu tukura tukura bonor dua. Hotá buijjó né? Yián loiyóre kafi no. Te Allah ye añára zibá niki uggwá erada gorí aijja 4-5-6 bosór lóti duraduri goijjílam, WR or torofottí, añárar torofottí, RNC, Rohingya National Reconciliation Conference, ibá to aijja añára gorí no fari. Yá to zara zara dui sair 10 zon, 12 zon, 13 zon miliyóre uggwá de asé party banai félar de durot de. Muhálef asé de tará loi boiyóre Añárattú hotá hoiyóre, boiyóre fáisala tái fare de, zetodin no, etodin añára dase komzuri táikkum. Allaye Rohingya koumore zendilla mouka gorí der, yíanottú Rohingya koume furafuri bábe dase moukare gonimot buzí hásil goríyore, nizor ham baçai, nizor húdgarzi, nizor asabiyot, inore bad diyóre, lewajillah, sirif lewajillah, húlus niyot diyóre, bekkún cúru óiyore, ek platform mazé aiyóre, zodi añára uggwá Rohingya koumor nomaindagi jamaat, mahaz añára kaim gorí fari, zar zar gúnte gorók, kintu mahaz uggwá, awaz uggwá, demand uggwá, hotá uggwá, plan uggwá. Bekkúne plan yián añára fura goijjum de, faáror mazé self defense tákibo, baáre safar siyasot tákibo. Endilla zodi fari de óile, Neman Moula, Allar beca beci, Allar rahmot asé, yadullah alal jama hoó de endilla añárar uore ai zaibo goi. Añárar duare Allah kobul goribo, añárar mehénotore Allah kobul goribo, añárar joddojohotore kobul goribo. Notija kintu Allar hátor mazé, añára fáisala honikka di no faijjum. Allattú ze mon cánti aní aibo. Ei acá gorí añár hotá céc gorí, añár hotá hoile lamba ói zagói. Etolla onora ekka soboror sáte fúniba, aró bout jinis hoibar asé, añí hoi no farir. Hás goríyore Bangladecor ziba 25 August ziba banar genocide day, yián ekkán dorhari message, honsá. Ar endilla ere 25 tarikor mazé genocide day buli hoiyóre de Abdul Malik Mujahid yó de asé uggwá New Yorkor mazé conference gorer. Ere de New Yorkor mazé. Hotá buzó né? Tar bade arekkán asé UN or mazé September 28 tarikor mazé NUG uggwá conference goribo, zibar mazé naki Aung Kyaw Moe tara, Javed tara hotá hoibo. Sideline hísabe iba conference special agenda no, iba óilde ere UN or baáre area, tara sideline or mazé tara uggwá meeting goribo. Sei hísabe Rohingyar loi ói tara hoit fare, no hoit fare, yián deha zaibo. Te ar baki ziyán sual asé, ziyán sombonde fise hoiyum, ere beci lamba ói giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattú.